Pathian bia kan va luh hlan tiah ka hin U Ngun sinin tlawmpal tete te khannak le Pathian thangṭhatnak hla ka van ngai lai le kut beng buin Jesuh Khrih min sawm hna sih. Sile hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hika hmun mipi hmai ka dial lonak hi sau ngai le biachim zong hi ka ka van ngamh lo ngai nain kan Bible ca kan hmuhmi cu vawlei ah ka zahpimi cu vancung ka Pa sinah ka zahpi ve hna lai timi biafang kha ka lung mitthlam ah van cuang le makhan tuten ah hin hawi bantuk in thlacam kho zong ka si lo, hawi bantuk in rawl ul kho zong ka si lo nain ka nunnak ka pumsa nih damnak van hmuh tikah hin nan sinah chim lo kum khawh lomi kha van chim ta ka duhmi si. A hmasa bik ah tuzing ni ceu dawh dam law min lam an kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thangṭhat siseh law ṭihzah bochan upat awk aa tlakmi Khrih zumtu nan dihlak hika hmun nan kut kan tlaih hna timi kha van chim ka duh. Keimah hi dam lo ngai mi ka si, diabetes ka ngei, thikai ka ngei i ka ke hi ke lei ke hi a phing la cawl kho ti lomi si. Mah khakha doctor te nih khan in ka zoh i a nak cu rian ṭuan kho ding na si ti lo, na ke ka na ten la le cun social pension pawl kha mah kha ka na siauh piak la bawmhnak an um cang lai ka ti. Ke ten kha ka duh lo, a ka ten cu si kho lo ka ti lai le ka tlung la ka ti visa kha ka siauh le visa ka siauh mi kha November na hlei nga khi na sung si ka tlung la ka ti tikah khan ruah lo piin mah ka ke fah ning hi mak tuk zan nazi hlei khat na thok le dei tiang khi a ka ṭam ki it kho lo khi ka chok peng ṭhiang ṭhunh ka ṭhunh le mah tluk cun ding mi ka si ruah lo piin dei lei paruk le cheu ah Norway na ka chawnh le ka hawipa nih zeidah na law a ka ti a macin sile lai lei ah tlun i lai lei in tlun dam te lai lei ka phenh ahcun rak kil ti lo ding lai lei ah thih ka ti me ka ti le khan thla ka cam ani kha ka han rak ra cang mi si sia zong nih theih la Norway voi hnih rak tlung cang mi si le mani khan a lai lei tlun cu zeidah na tuah la thla ka cam la le van hang ta riak ti thla ka cam piak le Pathian nih tlang ah va kai na dam la an ti ak ti Bible ca te hna ka pek. Makhan ka minung sining ka ruah le ka thlachiat a phung men in hruaitu te hna mino upa in tikhin chachial men te hna ka rak tuai ve tikah khan kai va kal i zu dinnak tlang va kai cun ka nih sawh la ka thang lam chia ti phun khan ka ding ko bu khan makhan minung sining khin ka duh lo ka fah sak nawn phun khin ka um le a ka chawnh ṭhan le na kai lo ahcun lai lei na tlun si ahcun na thi la ka ti mah ca cun na va kal la na dam hrimhrim la ka ti le Khan khua ka ruah ṭhanmi cu ah Naaman ralbawipa zong kha thinghmui zawtnak ngei tikah a lungthin in nuamh lonak um tikah Jordan tiva voi sarih van hnim le na dam la timi pei si le an hnim le dam ko cu timi ruahnak khan ka rak ra ṭhan. Ka rak ra ṭhan le ka chim cia bantuk khan hawi bantuk in thlacam kho zong ka si lo, rawl ul kho zong ka si lo, meheh hna khai cong salam le cun ruah lo pin ka ke cu lungkua tu ah hin zan ah hin khi tein ka va kai le tlawmpal te khi ka va cam. Zingka nan thawh hlan ah khan tlawmpal te khi ka va cam. Ma cucu zingkhat cu ruah lo pi khin mei ceu bantuk khi rak ra. Vu ta rak ra le ka mit cu ka chimh ko le kah mi phun khi ka lo le ka ke bak cun khin le a puak ko cu. Le ka tongh le zeihmanh um lo. Ziah tu cu bu min hlah man ka kah ka ti ti phun khin ka hmuh cu rau lo phun khin ka um. Le ma cun a dam thai ko tu hi. Dam te kum ah cun ka va tlung la le rian ka tuan kho la. Ma ca cun nanmah cio zong hika hmun kan rat tikah pakhat le pakhat thla campiak hna usih law taksa thinlung thlarau ah damnak kan hmuh khawh cio nakhnga kha Macun keimah zong nan thlacamnak rak ka philh hlah u. Tu cu ka taksa cu dam sinain a hmun zungzalmi taksa thinlung thlarau damnak ka hmuh khawh nakhnga kha thlacam in rak ka bawm ve u ti kha van chim ka duh. Cun keimah hi a phung men in crusade le camping hi cu voi tam ngai te ka kai. A voi in voi 30 hrawnghrang cu kaimi ka si. Nain ka thluak ka fiang le ka nunnak an pemh lo. Ka nun in ka fian lo ti kan thluak fian khi cu an chimmi khi kan hei ve le ma ti chim la ti hrawnghrang khi kan khenh hman khawh. Sinain kan nunpi lo cun zeihmanh santlai lo mah le mah i hlen he a khat ma kha. Mah bantuk ka si tikah khan nunning hrimhrim in Pathian kan ton khawh i mu. Cun ka hmet tein tu hi kum 40 le kum li hrawng ka si i ka hmet te i kaa pumh lengmang mi nak khan tu kaa tlang i thlakhat ka um i kaa pumh i thawngṭha ka ngeihmi ka nunnak a rian ṭuan deuh. A hlan ah khan ka rel riangmang kaa fiang lo. Ka tongh riangmang le ka thei kho lo ti phun khin ka um. Bible ca hai ka rel le zeidah sullam si timi kha kaa fiang lo. Sinain tu sia sia mah le sia te nih kan cawnpiakmi ṭha te ka van ngaih tikah Bible a kal ning a sullam a thawtnam zong kha ka van thei deuh le than ka nun ah rian tampi a ṭuan nam ah cio zong hika hmun kan phanh tikah a lak in taklawng tlungmi si lo an ti. Thlacam kho deuh kan um la, rawl ul kho deuh zong kan um la, minung kan si bantukin thlarau nih duh hmanh seh taksa nih celh lo timi kha caan ah cun um ve ko la. Sinain kanmah le ti khawh tawk te kha kan lungthin dihlak tu khan pekchanh in kanmah sinak kha tangah ṭhumh i Pathian sinah kal u selaw Pathian nih damnak cu kan pek hrimhrim ko la timi kha nan sinah van chim ka duh. Caan a ka pek ko ca hla. ka bu he a kaih tukmi ka life he a kaih tukmi te ka van sa ve la le aw cin ngai hlah bian rak ka ngeih piak te ko. Hi vawlei nun ngai hi ka zuam hrim ti lo ee. Vanchiatnak vialte hi maw ka cungah a tlung ee cu ka thin zei ko he maw ka sual ee. Aw a har a har ee lei cung nun hi thi nih le ka duh ve fawn ṭung lo nun ah le nun san ah tlai kho fawn lo. Maw Pathian vawlei ah hin dawtnak ka ngei ve lo maw? Samaria miṭha khoi ah hen na um? Minung cu ka si ko ṭung an zuat sa ram le uico men maw ka tluk kho lo ee cu ka thin cu an zuat sa ram hna hmanh nih mithmai ṭha pek an tong na kei cu dawtu ka ngei ve lo mu. Thi nih le ka duh ve fawn ṭung lo nun ah le nun san ah tlai kho fawn lo. Aw ka pa vawlei ah hin dawtnak ka ngei ve lo maw? Samaria miṭha khoi ah hen na um? Sempuak cawi ve ding le chungkhar ṭha derh ve ding hi sadu cu ka rak that ve ko nain ka sadu thahnak cu a tling cang ka ti zawn ah a takka nun cu lam kam ah maw thi ni le ka duh ve fawn ṭung lo nun ah le nun san ah tlai kho fawn lo. Maw Pathian vawlei ah hin dawtnak ka ngei ve lo maw? Samaria miṭha khoi ah hme na um? Amen. Siseh, Pathian nih Fapa zong a nunnak ah lamhruai chin lengmang ko seh.